Om Swastiastu. Inggih, titiang maka manggalaning adat Banjar Bengkala Gedé. Di sajeroning puniki ngajegang protokol kesehatan, titiang sampun mikukuhang mantuk ring krama adat Banjar Bengkala Gedé. Di sajeroning napi luir kegiatan utawi swadarma keseharian punika sampun jejer kukuh kamargiang protokol kesehatan punika. Asapunika taler ring sajeroning yadnya makasami sampun taler wénten pembatasan-pembatasan. Pastika sampun jejer taler ring sajeroning ngukuhang protokol kesehatan. Titiang imbau mantuk ring krama banjar adat titiang iriki ring Banjar Bengkala Gedé, mangdané nénten wanah-wanah, nénten jenuh, mangdané nénten wadih-wadih puniki setata siaga ngamargiang protokol kesehatan. Nggih, kadi asapunika samatra atur uningayang titiang. Om Santi, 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 Om.